Kardom, Nelimen Angtong Inti, Lapen di All Party Hills Leaders Conference, mati APHLC Landai Serpo. Ini dalam soal macam keselamatan kalau kita boleh bang. Kabirong supielong, dongkol mati kelas wajib berarti program job. Aku tak asal sulam iklan loh. Lapen ini tu mahin pensistame kacesong padulo. Lapen hala bangso kacesong futhak. Si yang makai hai tu dalam ronghang pensistame lamboy nang pilo. Mesen alam loh. Setelah dak ini tu mahin pensistame lampe si ini ketang tu nang jitu pusi pini la bangso lam marjan salam konsulo. Keceng si lam bangke si yang makai hai tu dalam ronghang pantan ini jongjong tang kilang selet tawe neli hin penta dep cari alam long si ini tu mai la bangso na lam bangke boy nang kok titi. Lasi jongjong alam pen pini lang lipan neli hin pensistame na hokta tang ta jongjong lipen lang neli betang kacicinya tengke. Setelah dep cari alam long bangke jongdun bek nang jipo bangke jongdun di hello ni liya ke chok cheman det po athima jongdun de prutang te la ke det along ke henu me mi alam do ansta mi la ke kroi dun ateng cheman det po la si det chari alam long bangke jokta la ke ningoi det nang ji hadak bangke ke chok che ke lele ke podam de dim at la ke chipe keng mate da ke ka che jongdun nge ka nak sot la si em mahin pen lamboy nang pilo nili si alang lipan akoi ki pi po lambang nasi hadak siye mama thang amata alang ni hipen jai ponlo adongkol ke phurdam beg lo nasi lake dongkol bang ke phurdam te lang polam ke dake klang te lo phur ke phurdam beg lo lapen haladak adongkol ke phurdam kathara sang ho amen li jini ne alang li sitame phur ke phurdam beg lo lapen cm amen ke en beg lo puta cm a hin ben sitame lake lamplar ke kipitang lo nasi ladak ke itu mai hin ben akoi kipidam polam ke na hokta nang pe bon un ilu pusin itu mai hin ben ke mathalo la pen kupia potsi cm ma ke hai tulam rong hang phan abatai ki jong nang ko thela la pen hala bangso dongkol ki phurdam tum kon nat pen sela bangso aning ang thin ke long lo ku puson sela po anang thin ke chepe thilong lo la solam bangile tum ke kamat ha parsik nang ji la pen munti parsik nang ji bon pusin itu mai hin pen mathalo Langdam lu protang te BJP klembang phiatum PHLC amai ki fridun ke lake pini penapan ke lo ajirding pe lo ha netum non kachi phurdam teng do pila ki phurdam do pila stame ki phurdam an ke netum he ben ke long bang ke lake chitti achiklo cap arni surihini ra engkoi hala bang sor nita me ki na fridun dak lo lapen ke hangkataram na poson do pila hala bang sor nita lapen adun thu bangke ata chitia chiklo madlo la ke kret froxiani surini ra engkoi la bangso nita nili mata la bangso mailang dolo la pen ke haije ka thar mata mailang dolo hala bangso hotta mainang kham khidun si hala bangso nita 6 schedule lo indian constitution lo hai hui ka do binang thorpi labji la pen motor gari na nang thengpi labji pon nang ther dun ta poson si bjp kem bang photum kem lo pen adun thu engkoi ra pho la ta chitia chiklo madlo surini ra engkoi hala bangso ni tu mai hin pen press release mate pherangke phan lo kot pilo hala so hot ni tum kipinang ko kathe bangala lo BJP klembang phiatum APHLC amai ki fridun bitung reng thama constituency long apong do thu piglo hala bangso hot congress atum ta hala BJP tum ke claim out kilang no pot ke lang tum ta kham khelo puchipe klang masi tum hin pen stame press release pen kachuro lam the pijir la inkora porni la pen adun thu bangke la ke priachiklo la pen hini mi phai hini surini re inkoi la bangson ni ta mai nang fridun lo la pen bang thu chot priachiklo madlo ni phai nar keparni surini re inkoi la bangson ni ta mai nang fridun lo la son si bang thu chot suri hini ra inkoi si la ka thang chiklo ni phai troxi hala bangso ni ta mai nang ke fridun sita hala bangso ni ke ne tuma hin pen security mate raikom sai khie tuma chikinan kok se ino da phan pen e pon pang nang kok lo la pon ta ne tuma hin pen claim nang kok lo la si kopi pot si da ni tuma hin pen bitung reng thama constituency arlo mei bidam lo protang te raikom sai khie tuma chikinan kok lo along ka prek dak long mate constituency in kora pho arlo ana meeting ki bidam ana mai ki bidam na ni tum na hok ta raikom sai khie se pon ni pinlang te bitung reng thama constituency arlo ku pi pot si raikom sai ki che ponang kok lo cm tuliram rong hang alang li phan khada ke kroi arat do pi
halabang so prang ke ane ke kroy arat ke ong pen protang te alang di halat son a BJP claim bang phi tumhan alang ni lam thi piri un ide jima mati pe kroy ni de jima la ke gamang hujela masebe alang ni lam thi si tham piri lo protang te hala BJP claim bang phi tum ke kroy bek ji lage lapen dotulang Theri achiklo suri ni reng korai si lata ni phai troxier ni labang sol ni ta APHLC mai ke BJP claim bang phietum nang fridun lilo la som thak si ni phai kre troxi lata theri achiklo lo suri ni reng korai si hala bang sol ni ta innut lake sorlo phan si BJP claim bang photum ke therdam batai hini kopie pot lo lata meeting ki donde pot me ki donde pot ha hem ki sung ke boy lang ke thang ta la ke lang dun de pin no lang ni phan meeting ki dun de mai ki dun de possible ta hi ni ke ther dam la ta ke ther dam mo ki pu bang ke job card nang tham pe ji la pen ration card tham pe se sang pi pe de ji la pen orunodoi atangka ka dog we pi pe de ji ko se lai hui pen si ke ther ke hab dam la si lai hui aning ang thin kon nat pe si na ke le rok lo la ke le tum ki pudun bang ave kapare dun bang ave ke than ki mum bang ave polo ke lang dun prong apo sila ko sona ning thin ke long lok lo ke inut vet mate bang phot trok chen lang sila puan aning thin ke the raratum pu lambang ni palen de dak bang ke mothe dak a constituency long ko mat long te dak elected ke purutang te siam tuliram long hang lo alang li si dak a constituency lo alang li ke constituency alo det kali kar biang long ang kang pi a pham si mon sam ke banang je bang phul chita me pini bang ke bithung ala ma si chitham chot posi bithung long kopipi ma ke chok che ki le ham phang along ka ching ki ka che thana long ke chok che ki le mon sam ke ban je phang ke si an tuliram long hang si lang ni si ar pu the tan dolo tang te hala dak ching chek sai lam ki do sai hei hui long bang ke jasemet la song lam pen party lam pen long ke alang li si dun pen si tham phari dun pu la pen alang li jong si nili pudak ji CM tuliram hang jong si BJP claim bang phetum han pere duna sonte hak ke cheng pen than mum don sonte pinian yan ke la pu an kham khe abatai ke ong ke nang man be de je pon la si dake alang li than mum don de detlo kali pulotang te alang li ke than ki mum don aja kong ave detlo la hinian bong si do pu nili hin me ki puji pu bang ke la pen non api si bang la ke troxier ni lo Troxia ni jang ni chiklu la suri ni rang koresi la so ni bangke prokas kathar pu amasi adong ko ke phodam jonglo puloya pulotang te prokas kathar ke BJP long a sector in charge pusipulo ante alangli phan ko pie potsi CM ke hai pen la so phrang pen tham pari ni de athema wo muatar long APHLC amai ki friduna potsta me la bangso a prokas kathar tum same dolo alang ni tomat si aphi ke pherangke mai da ke pha atumiklo la si hala su hut jong si than mumdun na somte pini ni ke la pan ke nang le de ji pusi ni to ma hen pen ke ning thel la pen isilam bangke komat ni ra phan komat ni adon phan komat ni bang fo phan ke rabdun pen si bo jok vek nang ji pu la solam abang tai le tum che than chi mum che tang la chi piri che tang la pusi ni to ma hin pen matha athema ke rap bo bang ke ahok lo komat ni aja kong ong mu chat hai komat ni aja kong duri mu chat hai tangka maha hin pulotang te CM tuliram long hang long ke komat ni anu kapre ke phodun de lo alang ni si ong mu chot lo akhi dat ong mu chot lo apot alang ni ke tangka maha hin pen same ke so ki un e pen cheng lo kapre a hin tame alang ni ke rap dun unji ke aja kong dolo sita anu kapre tum da rap dun lo ke komat ni tum ke so ki un e long a porchi pi dun lo komat ni tum ke aning pa the dun lo komat ni tum ke avi e bong boni ke pi dun lo ante hala komat ni tum avi bong boni ke pi dun pen ke so tum han ke rap dun lo tum ke vonang jok vek nang ji vonang jok je putang te avi si pi thunoi pu meji ma la son ke kali de ji la si ke rap pulotang te alar ka che hang tu kali de nei ke rap pulotang te alar kupine long jima long lema pu la so bang ma tha the pin si ke rap puji nilihin be sabe komane pan pine rap dun de lo pote rap dun de lo khala pan mesen lo la am de lo nili ma tharinge nili pan kupine na pi thunangi pu ka che ma tha pulotang te la ke rap kali de lo ke hala ke ka che lar pina lo business ason si mandet pu lo ke nilihin ben pine rap dun lo nili pan kupine na pi vek nang ji nang pi pulotang te kupine do pu pan la ke la pan lam ke le ro ke la ke rap kali de lo
lapen non adun thualam bangke CM tuliram rong hang ke hai pen pulo nili pen phone ka chingki pedodu puselang ni pen pulo ahok lo phone ke chingki lo alang ni ke CM ang hoi long sikang ni pulo tang te kar biang long det chari ang hoi long ke kang tui dai ang hoi long sikang ni bang pulo la sidak bet long ria long akisung laman ke lang ni phan ke than ka pachini neng ji la pen halai hui akisung bangke ka pemi ji phan bang ke lang ni phan ke lam pachini dam nang kong lo la som si la so alang ni pen ka chingki lam bang ke la lo jase met pep theni akenang so lam do helang pi long Don Bosco school ke phela kheroni adung amat halada sarte phangchu polong le chiring koresi paramananda bhagat potum inglong so kadi tum si along le cherai pi derlo la pen la bang so long le ka cherai pi ke la ke ningkan thongkep ta so silu la so phut hak a case ka chedan la bang so phangchu sangho non ke akhi adat ing bol lap ahe mari free thang an la posonang ding sili rolo sita hala bang so along le kacherai pi bang inglong so kali der bang hala bang so moni la tum non ke ahe makhi dar ing chop piglo motor kari ka do be non chenam thailo la ponang ding le rolo la sila so futhak alang li phan kaching kidam alang li phan ka chiki ke la ke aphang chu sang ho phan rap dun thek chi me nei pusi lang li phan chiki lo seta ning do lam bang ke pinian nian ta la bang so long le ke chelong le lang a hok pe la bang ke la pen adun thu lam bang ke ta phelang pi long mat lo rong hang rong long enot kareti mumpi along le seta me chiri ke ba hidi long le lata kumat ne inglong so kali da bang fu cherai pi det lo hala bang so long le ta pinian nian ta la lang di chelong le lang la puson si long le fu thang si klem pon ji pultang te le tum inglong so tum long le kang bo tok pik lang an ke long le phelang alam an ke ile tum council la phale chiki ke te kona si chiki la athema dak ile tum long le alam ki phuta ka che dan ang deng jong si lang dam lu pultang te mo Guwahati High Court along le ching sai dam pusita Guwahati High Court along pen hala dak pen alam rai ki jut si ki PG ke final verdict ki PG ke la hello Karbi Anglong along mate 6 scheduled tribal areas along le alam ki phuthak an ke council along si appellate authority mate kang sai ka padu si je ja kong ke council along si dolu pusi puji la si council along pulutang te si ma phan bang ke kaching ki ke ka na sot lo along ka pre ka ching ki din ke abelo la pen dak bitungreng thama constituency arlo main nang ki fridun aphuthak alam ki ke CM tuliram mong hang ta labang so aprang ke lang li halai hui alam ke chin ne lang tu ke pun elo athema alang li pen system be chingki long lo dak bitung along APHLC amai nang ki fridun polam ke CM methang mata la ke arjulong lo la pen chini lo puselang hi meta ningje vek lo la si la son lo protang te alang li hin pen se hala son ni pen ka chini pen mar si alang li aphan ke kroy arara tum phan mate party claim bang phetum phan akimi atwat ke chok atwat si alang hin pen phan ponang ji apot lo la pen songang bong ke la ke kachi hili ke do bek ji a hok per alam lo la ke party tumang bong ke sita la ke kache ther kache hapen kali der nang ji la pen jakong pen kali der nang ji songang bong kache party nang ji kache party pusini li pupo kache party nang ji bang ke la ke ilitum kamatha ilitum principles ideology ideals lahai hui itum kamat ha ke japon akemang lahai hui hin pensi kono bang si ke mema kono bang si memu chot ma lahai hui alam pensi tum chepate nang ji song atum bang ke la puson ka che thar ka che ha pe na bang ke la ke democracy phan ke la ke isia ki so man de la son ka che thar ka che ha la pen cha kong ki thur bang ke democracy phan akemi kali non ki jut si bang la ke dongkol pen si alam ki klang lo pot si dongkol lam si ni pi jut po la bang ke jang me chiklo ni phytroxia ni suri ni rain koresia ni BJP sector in charge ak hai Prakash Kathar sanghu pen si phudam jok lo pusi CM tulira mong hang mata lam tar long jai pon lo a pot si non bang ke CM tulira mong hang ke hai pen hala bangso kathara sangho phan alang di kang sai jima mate bitung reng thama constituency arlo pini pen ke take soduk sodak mate rason kese kham khe la puson ke pini pen ke abelo pusera da phan nam chak chi pijima lake alang liri ding si dolo seta jongsi CM ke hai tulam rong hang pen lahi hui ke chi kham khe phuthak lahi hui lam ke phuthak jong se rang li ning duglo mate ning dok de do pultang te la ke ang the ke chi patang the bek nang kokpo jong si pini pen an parta ra puson kham khe do bom lang
la pen sodok sodak do bom lang pulutang te CM tulilang long hang ke hai alang li la puson se aning ke hang pusini tu hin pen ke materar sa meta ke kroi nang kok po alang li phan la bang solam kipu nang baret mate batai kipu baret athege la hello athema CM tulilang long hang ke hai stame ile tum kado bela chini hurlo along tin me long stame ke dam tang pu ki monong ile tum hem pregamen pen don rap chedam de chewang be EV phik chi pebu la puson se hemrit meka che kai la puson na bang ke de tum ke cheng thu voi phinang ne lo pu dang ni hin pen jai vertiti la si hala bang so alang ni ke jai pon jong sia ninga klong pen pulotang te la ke alang ni met thang a constituency along ke mon sam man beng nang ko ko isi mang hu me lam ki rui thu son se man de lo ile tum long constituency in ko ra pholong me do dam det la puson alam ki phophe na hok ta phophe ko puson se bitu reng khama constituency ar lo la pen halap dak asongja ake hai tuliram long hang alang li kila puson kham ke aning dok de aning hang he pu bang for de manong le ko puson la puan alam akham ke lam ki ong waret lo la ke karjunang ji alam mandet lo la si lai hu alam ki kapa me de je phan ke CM tuliram long hang ke hai bang ke la ke claim bek nang kok la pen BJP asong ben ke hai award commissioner ake hai sa long ki besita me rat amai long ning je pon lo APHLC asong aphan ke rong lo ke na pidut long le den nang ji pusi ning je pon lo la sila ke la puson BJP claim bang phima de rat aphan ke than pon ke la si heno pick akrong si ke pon rong lo la sila hai huelam ka julong pe na ke hai CM tuliram long hang sta me award commissioner aphan ke than ka pa de nang ji ke nang sod lo sita la puson ke than pon ke mum pon mate kang sai dam bang ke ni to hin pen thek long le la bang so ke than ka pa re pot si la so phit la puan akham ke la pon suduk sodak nang ong wara do pusi ni to hin pen ke koi nang kok la sinon nang le to hin pen cepat di dia prang ni li puji pu bang ke ka che song ke la ke lang selet kali dead long ria long ke chok che ke le la pen dead ka chari tum han ke jong dun ke kanang sot la pen ke jong dun de lo pulo tang te hala bang sor ni ke le tum ke la ke dead ka pa virji akrong si ke dam lo atau war si ke dam lo pusi tum cema thana kok la si bithung aradet kali kar biang long angkang pi rasita me tum kache song ing tonang ne la pen det chari tum han ke jong dun mate etum ke chok che din long ke jong dun bang ke la ke ing tonang ne la pen development protang te la ke itum tawar salam chot la khane development pukali la ke development protang te itum ham phang long social security itum ke du ke dam ke thak lai huya mang tai itum ning thir klong donang ji phere ju la puson ke du protang me ke social security mate itum la ke dak abedet pulake itum lasi development pu apu thak ta chini pe menang ji ke akena sok la lasi pini na kalang dun abang phobang itu ana panstame ini hin tum episode hin pen jawab pilo la pen ini tum kache song mate itu